Ya, ini lagi bejek-bejek apa itu? Wah, ini, wah. Udah. Hah? Ah, iya, wah. Bocor, bocor. Tapi judul Daris. Pokokne aku jaq. Pokokne araq, wah. Live hari ini Ani Galo iku ni. Lamun main ke malem, pire sen tesewe MGT jok ti. Langsung aja hubungi bosnya kalau masalah itu, tapi tidak kurang dari delapan gitu. Jauh dengan balik. Betam te ajar ayo ke Lendang Terong. Lendang Terong Bujak, Kopang. Lendang telur. Terong. Oh. Nyokol ke Presak. Presak, Presak Kopang. Sama-sama kuning. Bekapel nih. Aneh. Nah, Nanot kan tegas pang merit. Nah, baru teketuan nah, laguq kebetulan Nanot lalo nuju balen hai baru. Balen keluarga. Jadi merajaan. Side merajang. Mun aku ndeq kuah. Yang jelas Nanot tidak merit yang kemarin itu, Galang yang buat isu itu, ajak dia Galang itu. Dua pasangan merpati, sejoli. Ini lalo dua pasangan, sepasang, ngono ya. Dua pasangan jaq mele, nepi te kari sepasang. Eh, takut Nana. Boleh itu. Jauq pacu, rapet ajar leman bale, oleh bale ni jauq. Ini Mas Wayang ya? Dayang. Apa? Dayang. Wayang. Dayang. Lah. Iya, bete upload suara tuh. Assalamualaikum, Nana Jo. Maraq unine Jo, mun senyum Nana berarti tande dia besuh, wah. Sehat, wah. Saya sedang dalam fase menstruasi. Oh, ndeq. Sudah lewat. Sedang berada di fase agak kurang sehat karena cuacanya juga di sini sedang sangat tidak bersahabat. Tidak bersahabat. Mendung dan panas. Sedangkan kita hari-harinya begini, di luar rumah. Kegiatannya untuk mencari uang. Berarti lowong jaq selesai, wah. Sudah. Ndeq tetulung siq Jowi. Nulung, moye. Moye. Dia hanya menulung menonton. Menulung menonton. Bang, suruq Nana laguin Puntiq Lilin. Puntiq lilin, puntiq aiq, te deng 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 deng. No. Request lagu Lombok Empire. Sampai kena Empire. Oh, Lombok Empire. Itu pun Erni itu. Bukan. Erni itu. Oh. Kaya ya jari raja, raja saq agung, agung raja dalam penjara. Lombok Empire. Lombok. Anu, anu, apa anu? Siapa aja channel lu, nimpe aja, anu, nimpe judul. Empire. Empire. Empire, Empire, tulisan Empire. Ndeq wah mele apa ini? Ndeq wah mele request siq Nana. Request apa? Andika Putra. Tergantung request. Tergantung request dari Epeng Gawe dan masyarakat di sini, bro. Kalau yang di YouTube nanti belakangan, karena kebanyakan sahabat di YouTube juga mintanya lagu yang sama sekali belum kita dengar dan belum ada sempat buat latihan juga. Oh, Andika, Puntiq Lilin itu ya. Oh. Ini Mbak Nana nanti mau pelajarin dulu puntik lilin. Puntuk, puntuk. Tuh, rendang telur, eh, rendang telur. Eh, terong. Oh, berarti di sini rendang teh. Bapak, banyakmu. Apa? Terus apa lagi? Lanjut. Bagus, terus. Jos. Jos. Pokok aku paling lueq boye saq uiq no. Semua anu no. Eh, kelende kuning no. Kelueq boye. Kelueq boye kelende kuning saq uiq no. Kelende kuning. Kelende kuningnya bikin saya taek tangge. Aduh, abdi datengin, oh, ndeq milu, oh, milu. Milu, rampun rasa. Meni datengin tek kowe. Iya, udah buengat buit, buengat susu beli, terus ngintek doang. Udah ngomong mana, Di? Hei, normal lah, no. Barat jo, barat jo. Liwat, liwat, liwat. Menentun, jejak sedih nara, jok anak, lemuri, masuk, masuk. Sini, tut, salahan. Anu nih, kan? Menentun, milu. Jadi besiaq. Singa. Lendang terong mantang lintang teh. Kopang. Bujak. Bujak, lendang terong bujak ya. Kopang nomor bojak, bujak. Eh, pokok ente wahane lendang terong wahane. Kebon randu. Kebon randu. Ini kebon randu. Kita live-nya sekediq-sekediq aja ya. Cukupkan 10 menit. Biar kagak bosan. Iya. Saya juga panggil ini. Mbak Nana. Nana. Tidak usah diterima salamnya ya. Waalaikumsalam, Munino. Aku pen channel kok nih, mau nara menghalang langsung jumpa. Pak Mus very good song and dangdut kita beda selera, bro. Itu bagi Anda. Astaga, halo. Tumben saya ketemu sama ini dia yang lagi viral. Kojoh nane aja. Jelap. Jelap, jelap, jelap. Ambil jauh tipa. Kita lagi bully si sandal jepit yang tumben hadir. Manusia laknat. Laknatullah. Nyo, no. Biah cupang. Apa ni? Wajib. Ya, telepon si bos baru ni apa dateng. Eh, telepon baru sih. Macam ni nyebat. Eh, apa dateng? Ni ke kete dua tahun telepon. Terima kasih, Nana, sudah seduhin kopi. Nanti di klote di gua dulu itu. Kedua, Demang, Acung. Aku udah sepi. Naik ke milu, ayo ani-ani ke sini. Ya Allah. Saya jaq minaq tuh. Airnya habis. Guys. Gak ada. Parodi. Parodi. Aku lihat tembek. Dan akhirnya tidak ada anget-angetnya. Angkat ampuk. Iya, kembek. Nyet. Nyet. Ndaraq, ndaraq be, ndaraq. Pasang, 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 pasang. Pasang, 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 pasang. Itu berem ya, berem hitam. Bola bidang. Bola bidang. Kelapahan nih, betul. Ani, halo. Apa? Siapakah tamunya itu, Ani? Aku kedek anu, tamu pribadi baru datang. Calon ipar, burung. Sana? Kakak ipar burung. Angkat, Kak. Angkat mun merariq jaq. Ndeq, aku memang agak merariq. Angkat ndeq man. Apa unin sil angkat ndeq man? Apa? Aku ndeq merariq unin Ani. Ndeq, ndeq, ndeq kebeng merariq. Oh, ndeq debeng merariq. Aku kan udah jodoh. Apa itu nih? Sabar, berarti ini mantannya si Eman. Emansipasi, emansipasi wanita. Ani, cantik banget dirimu. Apa tak salah nani? Ndeq napa ipar burung, ipar belum jadi ya. Oh, ipar dua, bes sekali kan ini kepiran nani. Sekali wah dua. Mele, segera mele. Berbagi itu indah. Berbagi itu indah. Ndeq lelah lalo. Ndeq lelah malam pertama, ndeq lelah mau datap, ndeq lelah periri balik. Tidak mau. Tapi anda dol sip-sipan deh. Eh, pingkat. Lagi setia. Halo Kalimantan. Side live sampai nabuh nih, Bang. Kalau nabuh tidak, kita nanti kalau nabuh kita ngerekamnya pakai kamera untuk kita upload nanti malam. Pantengin aja di Lombok Channel untuk video yang sekarang, nanti malam juga langsung tayang jam 9. Oh, iya, Bang. Lombok Channel paling butak. Halo, halo, ngolong. Oke, guys, udah dulu ya. Bye bye.